785 wuov pin sou. Singx Nzung 15 zaang. Duqv yiem cing-nzengc mbong nyei mienh. O Ziouv aah! Haaix dauh haih yiem zaangc meih nyei ndopv-liuh? O Ziouv aah! Haaix dauh haih yiem zaangc meih nyei ndopv-liuh? Haaix dauh haih yiem meih nyei cing-nzengc mbong? Dongh yiem seix zaangc zoux nyei sic maiv maaih dorngx daanh wuov dauh. Dongh yiem seix zaangc zoux nyei sic maiv maaih dorngx daanh wuov dauh. Ninh haaix zanc yaac kungx zoux horpc hnangv. Ninh hnyouv zingx gorngv zien waac nyei mienh. Ninh hnyouv zingx gorngv zien waac nyei mienh. Ninh maiv longc ninh nyei mbietc gorngv doqc mienh, maiv zoux dorngc ninh nyei gorx-youz, yaac maiv zunh mienh nyei mengh, yaac maiv zunh mienh nyei mengh dauh waaic. Ninh mangc piex waaic haic, orqv haic nyei mienh, mv baac taaih dongh taaih Ziouv wuov deix. Ninh haaix zanc ei ninh laengz nyei ngaengc waac zoux. Maiv gunv kuei zuqc ninh ganh, ninh yaac maiv hnamv nzuonx. Ninh bungx zaeqv maiv longc leic zinh. Yaac maiv nyanc nyaanh hmuangx, yaac maiv nyanc nyaanh hmuangx maaic maiv zoux dorngc nyei mienh nyei m'nqorngv, yaac maiv nyanc nyaanh hmuangx maaic maiv zoux dorngc nyei mienh nyei m'nqorngv. Zoux naaiv deix sic nyei mienh yietc liuz nqamv maiv dongz. Zoux naaiv deix sic nyei mienh yietc liuz nqamv maiv dongz.